A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei. Liuz jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux ndau waac, mienh se yiem haaix ndau daaih fai mienh hnangv deix nor cuotv daaih. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv deix taux mv deix jauv orqc, gorngv taux mbuo mienh se gorngv taux faam-gorx faam-dorc, se benx henv haic nyei yietc doix mienh haih zeix duqv cuotv ziex nyungc aengx caux jienv mbuo mienh maanh. Mv baac ih zanc mbuo hiuv duqv da'faanh mbuo naaic nor, domh mienh gorngv m'deix i hmuangv se daic mi'aqv. Hnangv nor nor mbuo hnangv deix nor zoux haih lorz duqv zien-zien nyei wuov dauh Ziouv, dongh waac zoux mbuo nyei Njoux Ziouv wuov dauh orqc. Liuz jiex ndaangc gorngv taux naaic naaiv, dangh mbuo gorngv diqv dien naaiv beiv dangh nyei Janx-Kaeqv waac caux mienh waac mbuo gorngv taux dingc, dingc ziangx dingc longc nyei naaiv. Ninh mbuo gorngv dingh nor, dingh se benx dingc ziangx. Dingc se gorngv mbuo mingh haaix mbuo oix maaiz cie nyei duoz fai maaiz ndau wuov piauv, jaa-ndaangc dingc ndaangc, ninh mbuo gorngv dingh se dingc joux waac. Liuz dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz mbuo maanc aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Jiex guanh Ziouv zeiz ziangx lungh ndau, liuz Ziouv aengx zeiz dauh m'jangc Aa^ndam jiex gorn. Buatc Aa^ndam ganh maiv maaih doix-mienh ninh, ziouc bun ninh njormh mengh zorqv diuh la'saeng mbong daaih. Ziouc aengx longc la'saeng mbong zeiz cuotv dauh m'sieqv dorn daaih bun Aa^ndam puix seix. Liuz mbuo ih hnoi duqv juangc lorngx juangc yiem, weic Njoux Ziouv nyei en, mbuo cingx duqv benx cai dorn. Zoux nqox nyei mienh za'gengh oix zuqc longc noic hnamv meih nyei auv taux daauh, maiv dungx hnamv gauh, meih mauv mingh pien haaix ndau, zunh dingc nyei hnyouv hnamv meih nyei auv nduqc dauh. Zoux auv nyei mienh zuqc zoux longx, zuqc yangh ei Ging-Sou, suonc hnyouv yiem nqox za'mienc. Ziepc zuoqv nyei hnyouv maiv dungx hnamv mingh pien, weic Njoux Ziouv nyei en, yiem horpc taaih Ziouv nyei mengh. liuz Ziouv nyei en, yiem horpc taaih Ziouv nyei mienh. Mienh muoz-doic mbuo, muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mienh nyei gorn, mienh jiez gorn se hnangv haaix nor daaih. Hnangv jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux mbuo mienh se gorngv naaic nor, m'daaih mv maaih waac-dau aqv, kungx yietc kang gorngv jiex yietc kang, yietc baan gorngv jiex yietc baan, fai yietc doic gorngv jiex yietc doic hnangv orqc. Mv maaih haaix dauh maaih waac za'gengh dingc nyei, weic zuqc naaiv se mbuo mv hiuv duqv za'gengh gorn-baengx yiem haaix ndau daaih. Mv baac se gorngv mbuo mangc taux Ging-Sou, Ging-Sou se benx yietc buonv dongh waac loz haic nyei sou, yaac fiev daaih lauh haic aqv. Tin-Hungh ganh longc ninh nyei mienh fiev daaih. Hnangv naaic nor ninh gorngv nyei waac se mv maaih gorngv-baeqc nyei waac. Nyungc-nyungc waac dongh ninh jaa-ndaangc gorngv nyei waac zungv cuotv daaih doix-diuc nzengc. Liuz aeqv, nyungc-nyungc ei jienv ninh nyei waac cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo hnamv daaih Ging-Sou haih gorngv-baeqc nduov mbuo mienh nyei fai? Liuz cuotv liuz naaiv ganh dauh zienh mbuo yaac mv haih gorngv yie se benx zeix mienh cuotv daaih wuov dauh, yie se benx maanc muotc nyei Ziouv. Ninh mbuo haih njaaux meih zoux longx, haih njaaux meih zoux kuv sic, njaaux meih fiou fim fiou gong-daqv, mv baac ninh maiv haih laengz gorngv ninh laengz dorh meih mingh taux kuh yiem nyei dorngx. Fai ninh gorngv ninh benx Ziouv, ninh benx zeix meih daaih wuov dauh, se mv maaih haaix dauh Ziouv haih hnangv naaic laengz duqv. Bun cing gorngv nyiec nyei zienh ninh mbuo mv gaamv gorngv. Mv baac mbuo mienh, loz-hnoi mbuo ziex nzunc nyei mbuo, maaih deix fu'jueiv naaic ninh mbuo oix hiuv ninh kungx naaic domh mienh nor, maaih deix domh mienh gorngv nzaaux daaih, yiem haav la'fapv ndui nzaaux daaih. Maaih deix gorngv naaic mbuo yiem haav jauv-hlen nzaaux daaih. Maaih deix gorngv-baeqc nduov fu'jueiv gorngv ninh mbuo se gan ga'sie nutv cuotv daaih fai gan buoz-seix ndiev cuotv daaih. Maaih ziex nyungc nyei lorqc, mv hiuv mbuo gorngv taux haaix bung ndau. Mv baac mv gunv mbuo gorngv nyei haaix nyungc yaac baac, mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc maaih norm gorn, maaih norm baengx, mbuo mienh cingx daaih haih cuotv daaih hnangv nor. Liuz mbuo samx mangc mbuo mienh, mv gunv benx Janx, benx haaix nyungc mienh yaac baac, mbuo ziangh daaih fih fih hnangv hnangv nyei. Bun cing gorngv yiem gorn wuov zanc mbuo daaih juangc norm gorn cuotv daaih liuz aeqv, ih zanc mbuo bun nzaanx bun nqoi liuz aeqv, ninh cuotv daaih hnangv nor hnangv. Mienh muoz-doic, Ging-Sou mengh mengh nyei mbuox mbuo gorngv, Ziouv ganh gorngv, Yie ganh benx ndau waac lungh ndau nyei Ziouv oc. Maaih yiemc Ging-Sou yiem naaiv yie doqc bun mbuo muangx. Ninh gorngv taux, Meih yiem gu'nguaaz mbuoqc wuov zanc yie zeix meih cuotv daaih, yaac oix tengx meih. Yie Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, O yie nyei bou, Yaakopv aac, yie ginv meih daaih. Heuc mbuo maiv dungx gamh nziex. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Yie zoux gorn yaac zoux setv mueiz, cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh zienh. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh Tin-Hungh. Naaiv Ziouv ganh gorngv nyei waac. Ninh gorngv heuc maiv dungx gamh nziex, maiv dungx hnyouv huaang. Yie zorqv naaiv deix sic jaa-ndaangc gorngv mbuox meih lauh haic mv zeiz. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh Tin-Hungh, fai za'gengh maiv maaih ganh dauh zienh aqv. Hnangv naaic bun cing gorngv maiv maaih, mv maaih haaix dauh gorngv, mv baac Tin-Hungh ninh ganh domh nzamc maac nyei gorngv, Yie ganh zoux Tin-Hungh. Se gorngv maaih mienh hnangv naaiv gaamv gorngv, mbuo hnamv gaax wuov dauh mienh se benx haaix nyungc mienh. Se gorngv beiv bun mbuo mangc nor orqc, hnangv yie, mienh mv hiuv duqv yie, mv baac da'faanh yie njiec wuov ndiev hei mingh fai yie bieqc janx-lomc mingh, yie faaux domh poux mingh, yie la'guaih yaatv buoz, la'guaih yiem wuov ho ho huaangv huaangv nyei gorngv mbuox mienh camv gorngv, Mbuo yietc zungv mangc yie oc. Yie se benx Tin-Hungh. Mbuo hnamv daaih yie se benx haaix nyungc mienh? Benx mv nzang nyei mienh zeiz nyei saah? Se gorngv Ging-Sou, Tin-Hungh ninh gorngv yie benx Tin-Hungh se maaih benx duqv i nyungc mienh se, da'yietv ninh za'gengh zien nyei benx Tin-Hungh, ninh se daaih gaamv duqv gorngv. Da'nyeic se ninh maiv nzang nyei mienh, ninh se daaih gorngv nyungc waac. Mbuo mienh se hnangv nor oc. Se gorngv yie mv zeiz zoux hungh, yie mv haih la'guaih cuotv mingh gorngv-baeqc nduov mienh gorngv yie zoux hungh. Hnangv naaic gorngv se bun cing gorngv yie se maiv nzang. Liuz da'nyeic nyungc da'faanh yie gaamv gorngv yie za'gengh benx laanh mienh nyei se daaih maaih doic gorngv. Hnangv naaic dauh Tin-Hungh se mbuo hnamv daaih benx zuqc haaix nzangv, benx zuqc haaix kangv, benx zuqc haaix nyungc dongh deix i nyungc naaiv, oix zuqc maaih nyungc dongh ninh benx nyei ninh se daaih gaamv duqv gorngv. Hnangv naaic da'faanh Ging-Sou hnangv naaic gorngv mbuox mbuo nor bun cing gorngv, mv dauh Tin-Hungh ninh mv zeiz benx dongh waac maaih baengc fai mv nzang wuov dauh. Ninh oix zuqc benx nzang nyei, longx nyei, mv baac ninh gorngv zien waac, gorngv zien jauv bun mbuo muangx wuov. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnamv longx mbuo ziouc hiuv aqv. Se gorngv lungh ndiev mv maaih haaix dauh gaamv duqv gorngv yie benx Ziouv, yie benx zeix daaih nyei wuov dauh, yie benx cuotv daaih liuz tengx naaiv deix ga'naaiv yietc zungv maaih nyei dongh wuov dauh Ziouv. Ninh mbuo se mangc gaax dongh mbuo zaangc nyei nyiec nyei yietc zungv, njaaux nyei jauv. Maaih deix mienh gorngv sienx haaix nyungc yaac longx nyei lorqc, sienx haaix nyungc yaac fih hnangv nyei, njaaux mbuo zoux longx, njaaux mbuo zoux kuv mienh hnangv. Zeiz nyei lorqc, njaaux naaic haaix dauh yaac njaaux bun mbuo zoux longx nyei mienh. Mv baac dongh wuov mv daan njaaux mbuo, ninh ganh aengx njiec daaih tengx jienv, koi jienv jauv, jaax jienv jouh mingh duqv taux Tin-Hungh nyei jauv, mingh duqv taux tin-dorngh guoqv wuov dauh maaih naaiv nduqc dauh Ziouv hnangv. Dongh wuov dauh Tin-Hungh aqv, dongh ninh gorngv ninh zoux Ziouv, ninh maiv hnangv nyeic nyei zienh. Nyeic nyei zienh se benx ndau waac longc mienh nyei buoz-dauh zoux daaih. Nyeic nyei zienh se benx ndau waac mbuo zuqc longc nie-zun dox daaih, wuotc daaih, nzaatv daaih, fai mbuo ganh oix zuqc longc mbuo ganh nyei buoz-dauh waac cuotv daaih. Nyungc se benx ndau waac mbuo mienh dorh daaih zaangc nyei. Mv baac se gorngv maaih douz buov biauv, mbuo oix zuqc biaux. Se gorngv maaih wuom yiemx, mbuo oix zuqc suiv dorngx. Se gorngv maaih janx-zaqc daaih caangv, mbuo oix zuqc biaux maengc. Dongh naaiv nyungc zienh ninh dorh meih mingh fai meih oix zuqc dorh ninh mingh? Zeiz nyei lorqc, meih oix zuqc dorh ninh mingh zeiz nyei saah? Se gorngv meih mv dorh ninh maiv haih mingh, weic zuqc Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv, mv nyungc zienh ninh maaih m'zing yaac mangc mv buatc, maaih m'normh yaac muangx mv haiz. Ninh maaih nzuih baengx mv baac ninh maiv haih gorngv waac, maaih mbuoqc-zorng maiv haih tauv qiex, maaih buoz-zaux mv baac ninh maiv haih yangh, maiv haih dongz, maiv haih zorqv ga'naaiv, bun cing gorngv naaiv nyungc zienh se benx mbuo baamh mienh nyei. Liuz se gorngv mbuo baamh mienh haih zoux duqv mv deix ga'naaiv cuotv daaih, nyei weic haaix diuc mbuo oix zuqc mingh zaangc nyungc ga'naaiv? Mbuo zaangc nyei ga'naaiv se oix zuqc benx ndau waac gauh hlo mbuo, mv zuqc bangc mbuo nyei buoz-dauh, mv zuqc bangc mbuo mienh nyei cong-mengh zoux cuotv daaih. Ninh ganh maaih jienv, ninh ganh yiem jienv wuov nyungc aqv, za'gengh haih njoux mienh hnangv. Se gorngv ninh corc zuqc aengx bangc mbuo mienh nyei buoz-dauh, bangc ndau zoux zaangc nyei mienh nyei buoz-dauh zoux cuotv daaih, nyungc naaic mbuo aengx mingh zaangc ninh, ninh za'gengh haih njoux meih nyei fai? Zeiz nyei lorqc. Maaih deix gorngv ninh mbuo zoux cuotv daaih mv baac ninh mbuo aengx heuc mienv lo haaix, aengx zoux ziex nyungc nyei bun mienv bieqc mingh gorngx jienv. Mv baac mienh muoz-doic, mbuo heuc haaix ndau nyei mienv daaih, mienv maaih ziex nyungc mienv nyei, ziex kang ziex yiemc. Ndaamv-lungh nyei mienv yaac maaih, ndau nqa'haav wuov ndiev lomc haaix ndau yaac maaih nyei. Mv baac naaiv nyungc mienv benx kuv mienv daaih njoux meih mbuo fai daaih haeqv zuqc meih mbuo. Mbuo ganh oix zuqc hnamv longx oc. Mbuo mienh maaih dorngx daaih nyei, hnangv naaic mbuo oix zuqc lorz taux buatc norm dorngx, lorz taux buatc dauh Ziouv. Aav dangh mbuo dingh dangh oc, muangx dangh nzung. Tin-Hungh se Ziouv tin-dorngh nyei guoqv, aengx zaih fangx diex daaih bun mbuo yiem. Se maaih norm-norm deic-bung yaac maaih jiu-baang. Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv, ninh tengx mbuo zoux jiu-baang nyei daaih, ziux njiec baamh gen bun mienh daux gaux duqv. zeiz jouv, maiv zeiz zien waac. Gorngv cuotv gaeqv jiouv jiu-baang haaix zanc, oix zuqc hnamv longx deix Ziouv gorngv Ziouv nyei waac. Oix zuqc hnamv longx deix Ziouv gorngv longx jiu-baang. Oix zuqc hnamv longx hnamv laangc yiem Ziouv nza'hmien. Oix zuqc hnamv longx sou wuonx yiem Ziouv nza'hmien. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo benx ndau waac hnamv fu'jueiv nyei mienh, mbuo benx dorh yaac goux mangc fu'jueiv uix taux fu'jueiv hlo daaih. Mv baac da'faanh fu'jueiv mv zieqv duqv meih se zoux domh mienh, meih hnangv deix nor hnamv, mbuo haiz hnyouv mun nyei zeiz nyei saah? Mv baac mv dauh Tin-Hungh se dongh naaiv. Tin-Hungh gorngv, dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv ninh nyei ziangh hoc, ninh jaa-ndaangc tengx mbuo, ninh jaa-ndaangc tengx mbuo sai jaaiv, ninh ndoqv njiec uix meih mbuo. Ninh ken mbuo yiem faix nyei, ken jienv dorh jienv daaix jienv taux meih mbuo hlo daaih corc maiv gaengh gaux, aengx dorh taux meih mbuo nyei mba'biei baeqc, ninh corc aengx dorh jienv mingh taux jomc nzengc. Naaiv se dongh zeix mbuo cuotv daaih wuov dauh Ziouv ninh gorngv yaac ninh laengz nyei waac. Ninh gorngv, Ziouv se dongh zuoqc meih wuov dauh, se meih yiem gu'nguaaz mbuoqc ninh zeix meih daaih wuov dauh. Hnangv naaiv nor gorngv, Yie se Ziouv, dongh zeix maanc muotc wuov dauh. Yie ganh nduqc dauh corng lungh. Yie taan nqoi ndau-beih wuov zanc, maaih haaix dauh caux yie yiem? Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, maaih haaix dauh caux ninh yiem? Mbuo baamh mienh mv gaengh cuotv daaih, mbuo maiv haih caux ninh yiem. Liuz mbuo yaac mv gorngv mbuo aengx haih maaih ganh dauh dongh waac aengx haih maaih daaih caux ninh saaix duqv fai haih caux ninh beiv duqv, beiv mv duqv aqv. Ging-Sou ganh gorngv, dongh ninh jiez gorn zoux gong, jiez gorn zeix lungh zeix ndau wuov zanc, mv maaih haaix dauh caux ninh yiem. Ninh ganh zoux, ninh ganh yiem, bun cing gorngv mv dauh Tin-Hungh ninh daaih yiem jienv nyei. Se gorngv mbuo mienh mbuo hiuv duqv gorngv wuov dauh nyei cuotv seix hnoi se haaix norm ziangh hoc haaix zanc, hiuv duqv dauh mienh haaix hnyangx cuotv seix, duqv mbuox ziex hnyangx, ziangh haaix cuotv seix liuz, dieh hnoi ninh muotv seix mbuo aengx hiuv duqv ninh nyei cuotv seix nyei hnoi-nyieqc. Naaiv dauh mienh se maiv haih zoux gauh hlo mbuo, yaac mv maaih haaix nyungc dongh waac gauh henv mbuo, weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh nyei. Liuz maaih deix mienh naaic hnangv nor, haaix dauh zeix cuotv Tin-Hungh daaih? Se gorngv aengx maaih mienh zeix duqv Tin-Hungh cuotv nor, bun cing mv dauh Tin-Hungh mv zeiz zien wuov dauh aqv. Dongh zeix ninh daaih wuov dauh oix zuqc zoux Tin-Hungh aqv. Mbuo mienh mv haih bieqc hnyouv duqv nzengc gorngv Tin-Hungh se hnangv haaix nor cuotv daaih, hnangv deix nor yiem. Mv baac dongh Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nyei jauv, mbuo oix zuqc muangx dongh ninh mbuox mbuo nyei, ninh biux mengh mbuox mbuo nyei, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux mv deix duqv. Mbuo baamh mienh mv haih bieqc hnyouv duqv nzengc Tin-Hungh nyei jauv-louc. Se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv duqv nzengc, haih hoqc duqv dorng nor, bun cing gorngv naaiv se maiv zeiz Tin-Hungh nyei jauv aqv. Tin-Hungh nyei jauv se za'gengh ndo nyei, maaih ziex nyungc dongh mbuo hnamv zaaic. Mbuo nyei cong-mengh mv haih hiuv taux Tin-Hungh nyei cong-mengh, mv haih duqv yietc buonc, mbuo yaac mv haih hoqc mv nzengc. Hnangv naaic nor, bun cing gorngv mbuo baamh mienh benx zuqc zeix cuotv daaih nyei. Hnangv naaic mbuo se daaih oix zuqc nzuonx daaih taux lorz dongh waac zeix mbuo daaih wuov dauh. Mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Yie se Ziouv yaac maiv maaih ganh dauh. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh Tin-Hungh. Maiv gunv meih maiv hiuv yie, yie bun qaqv meih, weic bun mienh yiem mba'hnoi cuotv maengx taux mba'hnoi muotv maengx hiuv duqv yie se Ziouv. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh. Yie se Ziouv yaac maiv maaih ganh dauh. Yie zeix njang yaac zeix hmuangx. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh. Se gorngv ninh zanc-zanc gaamv duqv hnangv naaic gorngv nor, bun cing gorngv naaiv dauh Ziouv ninh za'gengh benx zien haic nyei Ziouv. Mienh muoz-doic aac, mv dauh Ziouv ninh oix caux mbuo jiu tong, ninh caux mbuo gorngv waac se benx baeqc waac, bun yie caux meih muangx duqv hiuv nyei. Ninh mv zeiz gorngv haaix nyungc ga'naaiv bingx jienv nyei waac, gueic qaqv waac, haaix nyungc waac ninh gorngv nyei se benx mbuo nyei waac. Hnangv naaic mbuo haih bieqc hnyouv taux ninh nyei eix, bieqc hnyouv taux mv dauh Ziouv se hnangv haaix nor. Liuz nor, mbuo hec duqv lorz ninh nyei, mv baac yiem gorngv meih nqemh ninh fai mv nqemh. Se gorngv meih nqemh ninh nor, mv gunv ndongc haaix nyei liangv, ndongc haaix nyei hec duqv lorz, meih yaac mv lorz ninh, yaac lorz mv buatc ninh. Mv baac Ziouv gorngv, se gorngv haaix dauh heuc ninh lorz ninh, wuov dauh ziouc lorz duqv buatc ninh. Hnangv naaic meih caux yie benx Ziouv nyei buoz-dauh. Ziouv zeix mienh daaih, zuangv ninh ganh nyei fangx zeiv, ei jienv ninh ganh nyei fangx zeiv nanv mienh cuotv daaih. Hnangv naaic bun cing gorngv mbuo mienh se benx yietc nyungc dongh wuov longx jiex nyei, jaaix jiex nyei ga'naaiv dongh Ziouv zeix cuotv daaih. Ging-Sou se daaih gorngv, nyungc-nyungc longx nyei, hnoi-hnoi longx nyei, liuz aengx zeix cuotv mbuo mienh daaih. Ninh gorngv, mbuo mienh se dongh longx jiex wuov aqv. Se gorngv mbuo a'hneiv jiex haaix norm dorngx fai haaix norm ga'naaiv mbuo a'hneiv jiex, mbuo gorngv dauh naaic da'yietv wuov dauh aqv. Dongh mbuo mienh, dongh Tin-Hungh za'gengh a'hneiv yaac fapv mba'nziu nyei. Mienh muoz-doic, naaiv se benx Ziouv ganh gorngv nyei waac. Hnangv naaic meih se mv zeiz caux-bouc cuotv daaih. Mv gunv ih zanc mbuo maaih maac, maaih deix se maac yungz mbuo daaih dorh mbuo hlo, maaih deix se maac yungz daaih mv baac bun gux dorh. Maaih deix se yungz daaih mbuo ganh dorh mv duqv fai maaih ziex nyungc la'nyauv nyei jauv, mv mbienc nyei jauv, ga'naanh nyei jauv zoux bun mbuo maiv haih dorh mbuo ganh nyei fu'jueiv, mbuo bun mbuo ganh nyei muoz-doic cien-ceqv dorh. Hnangv nor yaac maaih nyei. Mv baac mv gunv hnangv haaix nor yaac baac, da'faanh Ziouv caux bun meih maaih maengc ziangh jienv, bun cing gorngv naaiv Ziouv corc hnamv yaac korv-lienh meih, bun qangx meih nzuonx daaih hiuv duqv ninh, lorz buatc ninh zoux meih nyei Ziouv wuov dauh wuov. Naaiv se benx longx haic nyei qangx. Mv zeiz gorngv mbuo daaih doh doh naanc naanc la'guaih hlo daaih, naaiv se mbuo nyei maengc mv benx. Mbuo mv dungx mangc taux norm dorngx oc. Se gorngv mbuo mangc taux naaiv nor, mbuo zanc-zanc haiz korv-lienh mbuo ganh. Zanc-zanc haiz mbuo naaic maengc ndongc naaiv nyei piex, maengc ndongc naaiv nyei zanc, ziouc hungh ga'naaiv, domh mienh maiv dorh mbuo fai bun mienh dorh mbuo fai mbuo doh doh naanc naanc nyei hlo daaih. Mbuo ziang naaic haiz korv-lienh mbuo, mbuo yaac haiz qiex jiez dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Mv baac mienh muoz-doic, se gorngv meih corc tauv duqv qiex, meih corc maaih jienv diuh maengc bun cing gorngv Tin-Hungh se bun naaiv norm qangx meih. Tin-Hungh liouh meih nyei maengc weic zuqc mbuo nyei qiex, mbuo nyei maengc se yiem Ziouv. Se gorngv Ziouv maiv liouh mbuo nyei qiex, mv maaih haaix dauh haih maaih qiex tauv yiem naaiv baamh gen. Liuz nor, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh ninh zeix mbuo cuotv daaih bun cing gorngv dongh hnamv mbuo, korv-lienh mbuo jiex wuov dauh yaac se dongh mv dauh aqv. Mv maaih ganh dauh nyei mienh haih korv-lienh mbuo ndongc wuov zeix mbuo cuotv daaih wuov dauh. Mbuo ganh hnamv mangc gaax fu'jueiv naaic, mienh nyei fu'jueiv ndongc haaix nyei ziangh horngh, ndongc haaix nyei ziangh duqv nzueic, mv baac mv zeiz yiem mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo korv-lienh mbuo hnamv ganh nyungc hnamv, mbuo korv-lienh ganh nyungc korv-lienh, zeiz nyei saah? Mv baac mbuo ganh nyei fu'jueiv naaic mbuo korv-lienh nzengc aqv. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei mba'nziu maaih mbu'ziex mbuo za'gengh haih zorqv daaih bun ninh mbuo nzengc nyei, weic zuqc naaic mbuo nyei fu'jueiv, zeiz nyei saah? Ninh mbuo kouv, ninh mbuo mv longx, ninh mbuo butv baengc nyei ziangh hoc, ninh mbuo buangh zuqc zeqc naanc nyei ziangh hoc, mbuo domh mienh caux jienv ninh mbuo nzauh, caux jienv ninh mbuo ndaam, tengx jienv ninh mbuo hnyouv mun, caux jienv ninh mbuo diev. Mv baac ga'nyiec mienh mv zeiz mbuo fu'jueiv, mbuo mv haih ndongc naaic nyei. Korv-lienh nyei, hnamv nyei, mv baac ganh nyungc mv haih ndongc mbuo nyei cien mbuo ganh nyei fu'jueiv. Hnangv naaic mbuo baamh mienh se yiem Ziouv daaih. Liuz mbuo hnamv daaih aengx maaih ganh dauh zienh hnamv yaac korv-lienh mbuo ndongc naaiv dauh Ziouv nyei fai? Mv dauh Ziouv nyei hnamv, mv dauh Ziouv nyei korv-lienh, ninh mv zeiz daan hnamv korv-lienh norm nzuih fai korv-lienh joux waac. Ninh zoux cuotv daaih bun mbuo buatc gorngv ninh za'gengh hnamv yaac korv-lienh meih. Se gorngv mbuo hiuv duqv zien Ziouv, mbuo hiuv duqv mbuo nyei zien domh mienh dongh haaix dauh, mv gunv mbuo dorngc jauv ndongc haaix go, mbuo aengx daaux nqaang lorz ninh duqv nyei. Se gorngv meih maiv daaux nqaang lorz ninh, meih mingh lorz ganh dauh, meih mingh nyiemc ganh dauh zoux diex zoux maac, meih mingh caux ganh dauh zoux longx, mv baac dauh mv zeiz meih nyei domh mienh, ninh hnamv meih wuov diuc hnyouv, korv-lienh meih wuov diuc hnyouv mv ndongc yietc dangh meih nyei domh mienh lorqc. Mbuo zuqc nzuonx daaih lorz mbuo nyei zien domh mienh. Mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz mbuo nyei zien Ziouv, weic bun ninh njoux mbuo nyei za'eix za'gengh njoux taux ndutv nzengc yiem norm seix caux nqa'haav nyei seix aqv. Ziouv mv zeiz zuov bun mbuo mienh cuotv daaih liuz aqv, bungx jienv ndau sueih binc mbuo. Ziouv corc se aengx gan jienv daaih lorz, gan jienv daaih zuoqc mbuo, gan jienv daaih njoux mbuo, tengx mbuo jaax jouh nzuonx duqv taux Zaangc Diex wuov, tengx mbuo koi jauv, tengx mbuo dorh jauv nzuonx duqv taux Zaangc Diex wuov. Naaiv se benx Ziouv nyei hnamv. Hnangv naaic meih cuotv daaih se weic lorz taux buatc wuov dauh Ziouv se benx za'gengh huaah duqv zuqc haic nyei sic oc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc ih hnoi aengx nzengc aqv naaiv. Hnangv naaic tov Ziouv ceix fuqv bun meih, bun meih baengh orn nyei yiem liuz lorz duqv buatc naaiv dauh Ziouv oc. Baengh orn nyei yiem. Laengz zingh Tin-Hungh hnyouv jangx beiv hnangv domh koiv, maaih hnyouv korv-lienh oix njoux yie zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en zingh, maiv maaih nyanc zinh nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh. Sienx Ziouv Yesu maaih haaix nyungc bun bungx hnyouv? Njoux Ziouv Tin-Hungh, ninh ganh caux mbuo dongh yie. Maaih baengc nyei hnoi Ziouv ganh oix zorc oix orn hnyouv. Maiv zieqv mbuo buangv haaix nyungc bungx bun Ziouv Tin-Hungh. Jomc yaac zueiz fingx da'faanh tov hnoi jiex hnoi. Muangx doic orqv hic, maiv maaih haaix nyungc buonc fiev. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih kuinx Ziouv nyei en zingh. Kungx jouh baengh waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih. Maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie corc hnamv meih nyei. Jomc yaac zueiz fingx da'faanh tov hnoi jiex hnoi. Muangx doic orqv hic, maiv maaih haaix nyungc buonc fiev. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih kuinx Ziouv nyei en zingh. Kungx jouh baengh waac oix gorngv mbuox Ziouv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.